Nama saya Heri Samsulwara. Saya penanggung jawab program tuberkulosis di Puskesmas Lenek, Kecamatan Lenek, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat. Indonesia masih menghadapi beban besar dalam penanggulangan penyakit tuberkulosis atau TBC. Salah satu tantangan terbesar adalah rendahnya kesadaran masyarakat untuk memeriksakan diri, terutama saat mengalami batuk berkepanjangan. Rasa takut untuk memeriksakan diri, takut disebut TBC. Ketika saya turun ke lapangan untuk penjaringan kasus, kami mendapati kenyataan bahwa banyak sekali warga menolak untuk pemeriksaan. Mereka takut divonis TBC, stigma dan ketakutan terhadap penyakit ini sangat tinggi. Akibatnya, banyak kasus yang tidak terdeteksi dan tidak diobati, padahal deteksi dini adalah kunci penyembuhan. Dari pengalaman di lapangan tersebut, muncul ide sederhana namun kuat. Bagaimana jika pendekatannya dirubah? Bukan lagi mencari orang TBC, melainkan orang batuk. Dari kegelisahan inilah awal mula lahirnya inovasi yang diberi nama Tobat Ampuh. Temukan orang batuk, obati sampai sembuh. Nama ini dipilih agar mudah diingat dan menggugah. Inovasi Tobat Ampuh bertujuan menghilangkan stigma TBC di masyarakat dengan mengganti istilah yang lebih ringan dan diterima. Fokusnya adalah mengedukasi warga untuk tidak takut periksa dahak ketika batuk lama. Dengan pendekatan yang lebih manusiawi, kami tidak lagi langsung mencari orang dengan gejala TBC. Kami mendekati masyarakat dengan istilah sederhana, apakah ada yang batuk? Batuk yang lebih dari 2 minggu, kami ajak periksa, tanpa menyebut kata TBC terlebih dahulu. Dalam pelaksanaan Tobat Ampuh, kami melakukan beberapa langkah. Yang pertama adalah mengedukasi masyarakat dengan istilah batuk menahun. Petugas lapangan dan kader kesehatan serta tokoh masyarakat dibekali edukasi dan pendekatan persuasif. Kami mengedukasi tanpa menghakimi, mendekati tanpa membuat takut. Pemeriksaan dahak dilakukan tanpa nyebut istilah TBC di awal dan pasien diberikan pendampingan hingga pengobatan tuntas. Inilah kekuatan Tobat Ampuh, inovasi sederhana namun berdampak besar. Masyarakat jadi lebih terbuka, lebih percaya, dan paling penting adalah lebih banyak yang mau periksa dahak. Hasilnya, meningkatnya jumlah orang yang bersedia memeriksakan dahaknya, menurunkan resistensi masyarakat terhadap petugas kesehatan, menemukan kasus TBC lebih dini dan memutus rantai penularan, meningkatkan peran aktif kader dan tokoh masyarakat, serta kasus TBC ditemukan lebih cepat dan pengobatan bisa segera diberikan sampai sembuh. Tobat Ampuh bukan hanya temuan teknis, tapi perubahan paradigma. Dengan pendekatan yang lebih empatik dan humanis, masyarakat merasa aman, dihargai dan didukung. Dampaknya, cakupan temuan kasus meningkat, pengobatan menjadi lebih aktif, dan stigma mulai berkurang. Inovasi Tobat Ampuh adalah langkah kecil yang membawa perubahan besar. Harapannya, pendekatan ini dapat direplikasi di wilayah lain sebagai strategi baru dalam eliminasi TB. Bersama kita bisa Tobat Ampuh untuk Indonesia bebas TBC.